Lake krungsai pusi ningje neli. Seta non ilitum abang ke krungsai kebiji ta apor bethunetlo. La me abangsi dothu-olo. Ladak le krungsai pinchongdet dite, krungsai akaprek si kebi thunilak ko abang ke non mai kesung lo. Lapu amatsi non nanglitum ning kepining nangkok. Nelitum nangthanji abang ke, nanglitum kado-e mat kali, neta rat atum abinong ke karju sungkrung alam. Arju aning le me-o-e te arju ingtung te di, lason alam nelitum than nangkok. Seta nanglitum karju kangtung, rat atum karju kangtung alam le nelitum ningje chok lote, nanglitum chinine do-an ke. Kachini abang ke avedet po lake. Kachini pulo tangte, nanglitum arju ingtungte seta arju nangkok alam abangsi than nangkok. Lapu le. La Sixth Schedule alam ke ningkan 70 lo kedamtang. Ningkan 70 lo ilitum aphan nangpachinine detlo. Ilitum a-council along kam keklem atum, MLA atum, CEM, EM atum, MP atum nangthan thektheklo. Seta laso aputhaksi itum karjaplo, laso aputhaksi itum hem ta kekimlo, laso aputhaksi sai ta kachikilo, labangso aputhaksi itum boreng abarsai ta kachobidunlo, lapen kekimlo. Seta alamthe abang itum chinine pulote lake kesunglo. La non ke nelitum ke kapachini akam. Lasi neli kapachiniji aphansi menmen damphit. Sixth Schedule kopi apotsi nelitum ke kelongilo. Lapen kopilo lake. Sixth Schedule ke isi constitution pulo. Assamese ke Hongbidhan pusi pu. Ladak kipu ke Sixth Schedule ke isi bihek a Hongbidhan, a constitution. Arleng alam pen ke Sixth Schedule ke det kekim aron. Constitution ke det kekim aron. Ilitum India Constitution hini do. Isi abang ke lalo, India Constitution binong lo, hini kali kethom ason lo. Lalo, isi abang ke India Constitution binong lo. Lapen ilitum inglong aso atum aphan, Assam anatthu kedo inglong aso atum aphan, adet aso kekim aron a Constitution abang ke lahelo, Sixth Schedule. APHLC workers atum aphan, Bongo Sena atum, kelang rem pen arem kepasu. Bithung along son son ma kechethan jok lo. Haladak ke, menang an election agent atum puloy, ilitum party along keklem kedam atum puloy, sarpimar atum aphan puloy, kether kehap areng kepasu asai, Tuliram Ronghang pen amatsi ketoi pangcheng. Bithung along abang ke. Lason thakthak si ha Duar Amla ilitum theklonglo. Duar Amla ta election kejok arni, hala Bongo Sena atum, APHLC atum kehai polling station along, box ketheng pen chenglok asai klem amat, APHLC atum aphan, sarpimar atum aphan banghini, ilitum ai, riso ejang atum aphan, bangpho atum aphan hem kangsam pen. Kopi apotlo lahai kepho nang ke, kepho nang ke lake than ta kali, ilitum asar kethan pon. Sixth Schedule aron ateng pen, ilitum adet cherai long nangji pusi, alanglitum Duar Amla asor nangkachesong dun. Lason thakthak si neliphan tame, menang an, kaprek kaprek asai pen nangthan nangklem bor-ilo. Tangka, ilitum pulo, APHLC along ke aparty amat ta, nelitum along tangka ave. Lapen ilitum tangka ta chodengde. Bongo Sena atum pen kevan tangka atum ta chodengde. Lasi neliphan tame tangka pen nangkapamanghuji asai abang ta neli tame rat si kethelang pusi tangka neli dengdunde. Kadokave chinilo kali. La-an ta kali lang. Nominated MAC ta neliphan nang-arju thulo. Nominated MAC nangklem noi, pima nangkeklem aling klem noi. APHLC party pensi resign nangbuka neliphan nangkulilo. Nominated MAC dengdun lok chot ke, nekhai nedet rengre pusi neli dengdundedet. La-an ta kali lang. Neliphan Neliphan nangther thulo. Khangjang, ilitum jakong thurham pensi itum Hemprek ke ambi pu, pini arni itum longle. Ilitum nopak noke rungham pensi itum Hemprek hangji pu itum longle. Hele kaman kiru pensi itum Hemprek ke anglang pu, pini arni itum chunlelo. Ilitum Hemprek chepalong-iji ma, chepalong-i ma. Articles 244A implementation paklem ma, paklem pen ma labangke Sixth Schedule ajakong pangtang pame nangji. Labangso pangtang pame nangji aphan abangke rong atok anu pini dak Batplang ason arat lapen Kopili homosti arat do-an tame nangthurdun pak pensi pangtang pon nangpo. Lalo. Lasi nelitum APHLC asongja atum aphan, mate itum asar J I Kathar aphan tame government atum bor-ilo. Kosonsi labangso Sixth Schedule alam rong ajo kapathan thekji ma, lapen kosonsi labangso Sixth Schedule alam rong rup arat atum kapachini thekji ma aphan nangbor-ilo. Itum asar J I Kathar aphan tame akereng kereng kapachilotji aphan government atum bor-ibom. Bor-ibom. Lason thakthaksi APHLC along asongja atum aphan an tame government atum mate la Bongo Sena atum langding pu lapu mathari nang itum. Itum asongja spokesperson Angtong Ingti akehai aphan tame government agent atum alangliphan ingnang cheklo. Aron re pen alangliphan ingnang cheklo, hem kangsam dodam nanglo, ni phlikep alangli dodam nanglo. Ilitum an a spokesperson alangli kopilo kaningje. Rong rup alangli kedam kaningje dam abangke Karbi atum, Garo atum, Tiwa atum, Dimasa atum ta emethang edet elongle kelang do nangji. Lasi kaningje dam. Labangso kaningje apotsi alangli aphan tame ni phlikep hem kangsam kebeng dam. Lason